Moin tosamen, ik bün wedder de Harm un vandaag speel ik wedder LS17 op de Porta Westfalica 3.1. Ja, leve Lüüd. Ja, in'n letzten Deel hebbt wi ja faststellt, dat ik dat verkehrte Feld grubbert hebb, oder de Hölper. De is nu mit den Slag Nummer 11 fast fertig. De seit vandaag dat tweete Mal Zuckerröven op. Un ik hebb hier Feld Nummer 13 un 28, de Sojabohnen, aferntet. Un bün jetzt bi, de beiden Släge hier to düngen, dormit de Hölper naher foort hier plögen kann. Is ja nu en beten argerlich, de harr ja lange bi ween kunnt, aver ik hebb dröömt un denn passeert so wat, ne? Aver wi hebbt en gode Timing un dat passt schon. Een Bahn noch, denn hebbt wi 't. Ja, dat nützt. De mutt bit vanavend, bit düüster warrt, noch fertig. Dat hett al 28. Egal wie, de mutt fertig. So, de Hölper schient fertig to ween. Ja, is dör. Jo, wacht mal, ik hebb noch ene Bahn. Denn will ik hier ok dör. Ik hebb so plögen. Mist, noch ene Bahn mehr. Ach, den smalen Striepen dor, den laat ik. Dat geiht also. So. Dat weer de. So, denn bring ik de eerstmal weg. Holt. Tada. So, wo is de Hänger? Dor achtern. Ach ja, ik weet jetzt ok, wat op Data 028 kummt. Dor doot wi Raps opsetten. Raps hebbt wi an'n wenigsten. So. Dick. Dick. Oh, ik heff miene Muus daalsmeten. Nee, dat maak ik anners, wiel ik de bi Data noch bruuk, de laat ik hier mal so stahn. Genau, de nehm ik gor nich mit, ne. So. Na, nu blööd ween. Nu heff ik tweemal fohren, dat is egal. Ik harr ja jetzt mit Follow Me den Fendt mitnehmen kunnt, aver egal. So. Ach. So, Ploog un jetzt Feld 13 un nich weer Feld 11 wie dat letzte Mal. Oh Gott, harr ik de dor achter op den Betonpieler opsett? Oh, 46 is ok riep. Ik kann dor nich gegen in'n Moment. Ja, 46 is denn ok dran. So, jetzt kummt Feld Nummer 13. Nich för 11. So, 13. So. Feldarbeit. Eersten Wegpunkt un los geiht. So, ach, ja, ik fohr eerst na Hoff un maak de vull. Ups. Un beten Innenansicht fohren. Na. Ik heff irgendwie en beten Probleme mit de Muus. Ja, de Gaste hier, de will ik verkopen. Wart mal, ik mutt mal even wat ännern hier. Dat is doch. Duernd geiht mi de Muus op de anner Monitor. So. Open dat Ding. Also, ik Is doch komisch, ey. Hä? Wat is los? Jetzt geiht weer. Komisch. Was al open? Ja, weer al open. Ah. So. Oh nee, nu is de Hänger aver 83 %, dat reicht. Ik heff keen Dünger mehr. Dat is blööd. 28, 28, nargens anners. Bild. So. Jo. Denn noch in'n Mund, denn hett de Hölper eerst genoog to doon. Ja, so, un ik maak dat hier to Enne. Un wenn ji weten wüllt, wo dat wieder geiht, denn, wie ik segg, kiekt jo eenfach den nächsten Deel an. Also, wo de Seideree hier geiht, dat weet ji ja. So, ik wünsch jo wat. Bit to'n nächsten Deel. Winke.